akustilise kitarri keeled on kiinnitatud hoopis teistmoodi kui klassikalisel. Siin on sellised väiksed punnikesed ja no, need saab kätte selle sama tööriista teise otsaga. Siin on selline haak ja kui keeled on juba maas, siis enamasti saab ka lihtsalt keelest kinni võtta ja need punnid välja tõmmata. Mõnikord nad kiiluvad kinni, mõnikord nad kaovad ära, neid saab eraldi osta, nüüd läheb katki, lapsed söövad neid ära. Nii, keel ei ole enam. Alustame jälle kuuendast keelest. Siin ei ole mingit reeglit, kus täpselt pihta hakata. See on väikult kinni. Nüüd metallkeelel ei ole üks kõik kumba pidi ta peale käib. Metallkeelel ikkagi on see punn otsas ja see punn käib siia pilli sisse. Ja sellel väiksel nupukesel siin on selline soon ja ta ei saagi minna teistpidi kui ainult nii, et see soon läheb täpselt keele peale ja tuleb ta kinni vajutada korralikult ja keel tõmmata üles ilusti, et see punn läheb all vastu seda nuppu. Noh, nüüd on üsna korralik ja me vaatame, kuidas kinnitada keel teisele poole. Siin on ka nüüd erinevus klassikalisest kitarist. Siin on häälestusnupud hoopis teistpidi ja need poolid on ka teistpidi. Nii. Ja kinnitus on ka teistsugune. Nüüd metallkeel on palju jäigem. Ja meil ei olegi siin mingit erilist sõlmega trikki tarvis. Et süsteem on selline, et kõigepealt keera see niimoodi see pool, et ta on jälle täpselt kitarikeele poole see ava. Ja no, tõmbad pingule keele. Nüüd tõmbad natukene välja tagasi, umbes nii palju, kui on sellest poolist selle poolini. Ehk siis tikutoosi jagu, näiteks tõmbad seda siit välja ja siia teed sisse nurga. Ongi kõik. Siit hakkad kerima ja jah, see on olnud õigele poole keerida klassikalise pilliga teisele poole. Et siin on samuti see ülemine sadu lahti. Ja nüüd siin kerides on oluline jälgida, kuhu lähevad need tiirud, mis siin pooli peal tekivad. Mõistlik on ka see ots mõõd üles sõsta, sest ei jää segama. Ja need tiirud peavad minema alla. Nii et iga järgne tiir peab olema eelmise all. Siis on hästi ühtlane kõik ja eks ta enamasti ise ka läheb niimoodi enam vähem. See mõjutab häälestamist päris palju ja eelkõige seda, et kui kiiresti pill häälda ja tihti me vahetame keeli siis, kui meil viimase hädas ja me tahame kohe mängida, nii et kõik meil asjad töötavad sellisel juhul. No hetkel kujunes siia kolm tiiru ümber ja oleks veel natukene kõrgemalt pihta hakata, et aga eks ta pingega tõmbab ennast paika. Võibolla jämedamate keeltepool isegi oli see tikutoosi jagu üle ära vanemast natukene palju. No proovime sama asja läbi teha näiteks ka mõne peenema keelega, kuigi siin nüüd võrreldes klassikilise kitarriga mingid erinevusi ei ole. Võibolla erinevus on selles, et tuleb õige keel leida. No, need, mis mul siin praegu on, siin on ilusti kirjas, et mitmesse keel on, aga tihti metallkeeltel ei ole kirjas. Ja on kirjas vaid keele paksus. No siis peab lihtsalt teadma, et peenem keel tõenäolisemalt ikkagi käib rohkem põranda poole kui jämenemad keeled. Kõik on täpselt sama. Minul on siin käes teine keel. Panen selle otsa pili sisse. Punni peale. Tõmban siit pingule. Suur nii hästi vastu kui saan. Ja see teine ots käib täpselt samal moodi, et ma keeran selle enda poole. Ja panen keele avust läbi ja noh, proovin samuti mõõta kuskil 4-5 sentimeetrise vahe ja murda selle otsa niimoodi ära. Nüüd jah, akustilisel on natuke raskem selle siin keridemale. Tavaliselt klassikalise karjunudega põhimõttel tegelikult oli täpselt sama. Ja siin on näha, et on need häälestusmehanismid sellised, millele ma ise õli panna ei saaks. Need on kinnised, kinnise kambriga.
klassikalised pillid olid lahti, aga enamasti oli. Nüüd siin jääb see töö nagu vahele. Täpselt sama, et tuleb vaadata, et see iga järgnev ring läheks eelmise alla. Ja noh, siin on nüüd ruumi kõvast, et selle kuuenda keelega meil näed selleks kitsaks, aga teise keelega ja esimese keelega on siin rohkem ruumi, nüüd on peenitsed keeled. Ja nüüd uusi keeli häälestada on metallkeeltega märksa lihtsamad. Võtavad kohe pingi üles ja säilitavad seda ka üsna kenasti, et noh, nailon keelte puhul näiteks mõnikord noh, läheb ikka 4-5 päeva enne, kui korralikult mängida saab ja sealt edasi juba on keeled nii hullunud, oleks vaja vahetada. Metallkeeltega on selles mõttes natukene mõnusam see asi. Nii et ongi keeled peal, mitte küll kõik, nagu näha, aga see põhimõte on kõikide keelte puhul täpselt sama.